Timersortartut unammiarnerminni umiatsiaaqqanik inunnik angallassinissamut akuersissuteqanngitsunik angallassisarneq taamaatillugu akuersissutilinnik taamaallaat atuisalernissaat timersoqatigiiffiit kattuffiata piumasarilerpaa. Tunngaviussaq pingaarnersarivaat isumannaallisaaneq aamma isumannaallisaaneq. Inuugujoq, tallimanngornermi decembarip 16-ianni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Kommuneqarfik Sermersuup 1,25 milliarder koruuninik taarsiassarsinissaa Naalakkersuisut akuersissutigaat. Taamaalilluni Nuuk City Developmentimi akiitsorineqartut akilerneqarnissaannut sanaartukkallu naammassineqanngitsut aamma sanaartugassat nutaat aningaasalersornissaannut kommuni taarsiassarsiniarsinnaalerpoq. Kommuneqarfik Sermersuup 1,25 milliarder koruuninik taarsiassarsinissamut akuerineqarnissamut qinnuteqaataa Naalakkersuisut ippassaq sisamanngornermi ataatsimiinnerminni eqqartorpaat. Akuersinerminnillu nalunaaruteqarnerminni aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen ima ilaatigut nassuiaavoq. Taarsigassarsinissamik qinnuteqaatip tunngavilersorluarneqarsimanera missingersuutinullu inatsimmi piumasaqaatinik naammassinninnera Naalakkersuisut taamaallaat isummerfigisussaavaat. Naammassinnipporlu. Taamaammallu kommuni akuerineqarpoq. Taamaammat Kommuneqarfik Sermersooq ineqarnermi sanaartornermilu immikkoortuni allaffissornermi saliinermik suliaminik nangitsisinnaavoq. Taakku taareerlugit Naalakkersuisut suliamik matuminnga nalaataqarusussimanngikkaluarnertik oqaatigiumavaat. Kommunip taarsiassarsisariaqalernermik pisariaqartitsinera naammaginanngitsorujussuartut isigalugu pissutsillu maanna aaqqinneqarnissaat naatsorsuutigilluinnarlugu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq aamma oqarpoq. Kommunittaaq innuttaasa ingammik sanaartukkani pineqartuni attartortut sapinngisamik annikinnerpaamik sunnerneqarnissaat Naalakkersuisut pingaartillugu aamma allapput. Danmarki nutaamik naalakkersuisooqatigeeqalerpoq. Danskit naalakkersuisuisa Kalaallit Nunaanniinnertik kiisalu nunatsinni eqqaanilu nakkutilliineq sakkortusissallugu tunngavissiaminni anguniagassatut allapput. Tamanna qanoq paasisariaqarnersoq immikkut ilisimasalimmut paasiniarparput. Danmarkimi naalakkersuisut Kalaallit Nunaat Savalimmiullu suleqatigalugit sumiiffinni nakkutilliinerunissaq najuunerunissarlu anguniarpaat. Tunngavissiami taama ilaatigut allaqqasoqarpoq. Bare signalere, at man vil gerne. Tamaaniikkusunnerat imaluunniit tamaaniinnermi iliuuseqarnerusinnaarusunnerattut paasissaavoq. Ukrainemi sorsuttoqarmat Europamut sioranartoqarnerulerpoq Danmarkip illersornissaqarfianut upalungaarsimasunullu nutaamik piumasaqaasiisumik. Tamannalu ilaatigut peqqutigalugu nakkutilliinerunissaq najuunnerunissarlu kissaataavoq. Nunatsinnik nakkutiginninnerunissaq sakkutooqarnikkullu najuunnerunissaq illersornissamik politikkimut Issittumi piginnaasanik annertusaanermik isumaqatigiissummi saqqummiunneqartumut naapertuuttoq Jeppe Strandbjerg isumaqarpoq. Jeg ser det som et signal om, at man Issittumi piginnaasanik annertusaanermik isumaqatigiissummiittut nanginnissaannik annertusarnissaannillu ersersitsissutitut tamanna isigaara. Issittumi piginnaasanik annertusaanermik isumaqatigiissut alloriarnertut siullertut taavalu naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi allassimasut tamatuminnga annerulersitsissutaasumik iliuuseqarusussutsimik ersersitsiniarnertut isigisassaasoraara. Issittumi piginnaasanik annertusaanermik isumaqatigiissutsikkut Atlantikup avannaani Issittumilu nakkutilliinerunissamut atugassat 1,5 milliardi koruuninik aningaasaliissuteqarpoq. Issittumi piginnaasanik annertusaanermik isumaqatigiissut nunatsinni droninik timminertuunik nakkutilliissutinik sinerissami raadarinik qaammataassatigut nakkutiginninnermik illersornissamillu nunatsinni nutaamik ilinniakkamik imaqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinnermik isumaqatigiissummi aamma allassimavoq Issittoq sakkulersornikiffiussasoq naalagaaffiit Issittumi sineriallit ineriartortinnissaannut suleqatigiissutigisaat. Taamali siunertaqarneq Ruslandip Ukrainemut sorsunneranit akornuserneqartoq Jeppe Strandbjergip takulluarsinnaavaa. Udfordringen ligger i højere grad i, hvad kan man sige, øget oprustning. Kangilliit killiillu sakkussalersorneruleriartornerat sakkussakillisaanissamik isummamik unammillernartoqalersitsivoq, aamma Ukrainemi sorsunnerup malitsigisaanik Issittumi siunnersuisoqatigiit uninnganerat peqqutigalugu siunissami suleqatigiilluarsinnaaneq nalornisigineqaqaaq. Takorluugaq kusanartuuvoq, qanorli isumaqarumaarnera qanorli piviusunngortinniarneqarnersoq takujumaarparput. Danmarkimi naalakkersuisooqatigiinnissamut tunngavissiat saqqummiunneqarneranut tunngatillugu pingasunngormat ilanngutassiatsinnut erseqqissaateqassaagut. Naalagaaffimmit nunatsinnut tapiissutigineqartartut saniatigut meeqqanik inuusuttunillu ikiuinermi 50 millioner koruuninik tapiissuteqartarneq ingerlatiinnarneqassasoq oqaatigaarput. Ilumulli tamanna imaluunniit taama pisoqassanersoq Danmarkimi naalakkersuisut uppernarsanngilaat. 2019-imut uterluta qiviarutta Folketingi nunatsinni meeqqanik inuusuttunillu ikiorsiinermut 2020-miit 2023 ilanngullugu atugassatut 80 millioner koruuninik aningaasaliivoq. Kulussuup mittarfeqarfiani dieselolie 120.000 literi decembarip tallimaani sumut tamaanga kuuttoorutigineqarmat Kulusummi piniartut eqqugaagamik ikiorserneqarnissaminnik Naalakkersuisunut qinnuteqarput. Tamanna pillugu Naalakkersuisut immikkut ittumik ippassaq ataatsimiittut isumaginninnermut, suliffeqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisoq Jess Svane KNR-imut oqarpoq. Piniartulli ikiorserneqassanersut suli maannamut aalajanginngillat. Mingutsitsinerup kinguneranik akisussaaffik kiap tigussanera piniartullu aningaasatigut ikiorserneqassanersut Naalakkersuisut isummerfigiussanngorpaat. Dieseloliemi katillugu 120.000 literi kuuttoorutigineqarmat 40.000 literi tatsimut kuussimasoq katersorneqarpoq. Sinnerali 80.000 literi imaanut mingutsitsisoq katersorneqarsinnaasimanngilaq. Taanna allatut massakkut eqqartorlunga aallartipparput, neriuppunga ulluni piffissami qaninnerpaami paasissutissamik tassa tunngatillugu oqaaseqarumaarluta. Eqquinik taama annertutigisoq, aamma akisussaatitsisinnaanermut tunngasut ilaat ilanngullugit, Naalakkersuisoqarfik aamma allakkoorluni suliarineqarnissaa taanna oqaatigereersinnaavara. Avannaani piniartut silap pissusianut eqqugaallutik aamma ikiorsiissutinik qinnuteqarnikuupput. Taakku suliffissarsiortutut nalunaarsornerisigut kommuni suleqatigalugu ikiorserneqarsinnaassasut periarfissat ilagigaat Jess Svane oqarpoq. Periuseq taanna Kulusummi piniartunut aamma atortinneqarataannaasoq ilanngullugu oqaatigaa. Taavalu qulequtarisatsinnut. Timersoriat umiatsiaaqqanik angalassanngitsut angallatinilli ilaasunik angallassinermut akuerisaasunik taamaallaat angalasoqartassasoq Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata piumasarilerpaa. Tamanna aningaasarpassuarnik naleqassaaq timersoqatigiiffiillu ilaannut aningaasatigut artukkiissalluni. Umiatsiaaqqat soorlu makkua timersorlutik unammiat angallatigilluartarpaat. Angalanermut aningaasartuutit matussuserniarnerat. Taakkuli atorunnaarlugit inunnik angallassissutit akuerisaasut atorneqalernissaat piumasaqaatinngorpoq. Ataatsimeersuartut amerlanersaartut akuerivaat taamatut angallatinik imaatigut umiatsiaat angallatillit allat. Angallatinitsumik akuerisat siunissami atorneqartalissasut. Timersoriat angalagaangata angallatit akuersissutillit kisimik atorneqartarnissaannut Timersoqatigiit Kattuffiata aalajangernermini ataatsimik pingaarutilimmilli tunngaveqarput. Tunngaviussaq pingaarnersarivaat isumannaallisaarneq. isumannaalisaaneq aamma isumannaalisaaneq. Pingaartumik isikkamik arsaattoqartillugu timersoriat angallatinik ilaasunik angallassissutitut akuerisaanngitsunik angallattarput. Taamatut pisut ilagaat SAK Sisimiuneersoq aasaq pissartanngorniuttoqarnerani angunniuteqqaariarlutik GM-ip naggataarnerani Ilulissani peqataasut. SAK-p arsaannermut immikkoortortaqarfianiit Peter Olsen angalanissanik pilersaarusiortuuvoq. Taanna imarsiortutut ilinniarsimasuugami isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu timersoqatigiit kattuffiata aalajangerneranik apeqqusiinngilaq. Paasikutsoorsinnaavara isumannaallisaaneq inuullu inuunera isumannaallisumik angallanneqarnissaa pillugu taama aalajangersimappata. Paatsoorneqarsinnaanngilaq taanna aamma imaaliallaannarlugu assortorneqarsinnaanngilaq. Timersoriat angallannissaannut inunnik angallassinissamik akuerisanut ilaaneq ilaatigut aningaasarpassuarnik naleqarsinnaavoq. SAK-llu aasaq Sisimiuniit Maniitsuliartussanngoramik misigaat. Akuersissutilinnimmi angallanneqarumallutik misissuigaluarput. Maniitsuminngaanniit 50.000. Maniitsumut aallarneq Sisimiunukaasinerlu 50.000. Tassa 100.000 eqqartulerpugut. Taavalu uagut SAK-mi 100.000-inik pioriaannaateqarata. Taavalu Maniitsumi unammiuaarneq naammassimmat paasinarsivoq SAK Ilulissanut naggataarnersiornermut peqataagussanngorpoq tassaanngippoq. Aamma aningaasartuutit allat. Aasaq mannalu Sisimiuniit unammersuarnermut anguniunnermi unammersuarnermilu peqataanermi angallassinermut akuersissuteqanngitsut atornerinut aningaasat peqqutaalluinnartut Peter Olsenip oqaatigaa. SAK-mi aningaasanik taama amerlatigisumik tigoriaannaateqanngilagut angutissaguttalu aamma Ilulissani ingerlagussaasut. Allatut ajornartumik angallatit akuerisaanngitsut uagut siorna atortariaqarsimavugut aningaasatigut tigoriaannaatigut pissutigalugu tassa akilertussaagatsigu pinngitsoornagu. Akissaqartinnginnatsigit inunnik angallassinissamut akuerisaasut. Timersoqatigiilli Kattuffiat timersoriat angalanerminni suut angallatigineraat pillugit uparuaatinik tigusaqartarput. Inuullu inuuneranik akeqartinnagu taamatut aalajangertariaqarlutik Nuka Kleemannip KNR-imut oqaatigaa. Taamatut angallatsinerit amerliartortillugit pisariaqartoq uagut inuuneranik naleqannginnerani taamatut aalajangernissarput isumannaallisaanut pingaartinnerullugu uani eqqarsaatigivarput. Angallassinissamut akuersissutaatillit kisiisa angallassissutitut atorneqartalernissaannut aningaasartuuteqalernerulernissaq peqqutigalugu Kalaallit Arsaattartut Kattuffiat, KAK, timersoqatigiiffiit kattuffiata aalajangerneranut akerliugaluarpoq. KAK siunnersuuteqarpoq kommunit, Namminersorlutik Oqartussat timersortartullu kattuffii aningaasatigut aaqqiissutissanik ujarleqatigiissasut. Tassami tulliani unammersuartoqalerpat unammilligassaq takkuttussanngormat. Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissua meeqqanut immikkoortortaqarfeqalissaaq. Tamanna pisinnaalerpoq Inatsisartut ukiumut 8,7 millioner koruuninik aningaasaliisarniarlutik isumaqatigiissut tigereeraallu. Meeqqanut immikkoortortaqalernikkut misissortittarnerit katsorsaasarnerillu pitsaanerulissapput. Meeqqallu immikkut pisariaqartitsisut misissortinnissamik, katsorsartinnissamik isumagineqarnissamillu pisariaqartitaat naammassineqarsinnaalissallutik. Meeqqanittaaq nakorsaasarnermik misilittagalinnik meeqqanillu nakorsaasarnerup suliassaqarfiani ineriartortitsinissamik ilinniartitaanissamillu immikkut soqutigisaqartunik suliussarsiortarneq ajornannginnerulissasoq Naalakkersuisut nittartakkaminni allapput. Meeqqanik katsorsaasarnerit pitsaanerulerlutillu ajunnginnerusumik atugassaqarfiulernissaat pisussanngormat annertuumik nuannaarutissaavoq. Meeqqanut nutaamik immikkoortortaqalerneratigut meeqqat ataasiakkaat namminernerulersussanngorlugit pitsaanerusumik atugaqartilissavagut. Nuna tamakkerlugu meeqqanut immikkoortortaqarfittaaq meeqqanit arfineq-pingasunit uinngaffigineqarsinnaassaaq. Tassanilu sulisunik amerlanerusunik atorfinitsitsoqassammat meeqqat amimikkut nappaatillit ilaatigut aamma sullinneqarsinnaalissasut Naalakkersuisut ilanngullugu allaaseraat. Nutaarsiassat naatsut maanna saqqummiutissavagut. Inatsisartut siulittaasuata Kim Kielsenip Hans Egedep illuani nalliuttorsiorpalaartumik katerisimaarnermi nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen sølviusumik nersornaaserpaa. Der sker en meget hurtig smittespredning. Coronavirusip tuniluunnerani peqqissutsimut tunngatillugu periusissiamik qanorlu passunneqarnissaanut pilersaarummik kingusinnerusukkullu tuniluunnermik nunatta pitsaasumik aniguineranut aqqutaasumik qularnaarunniarlugu annertuumik suliaqarsimaneranut Henrik L. Hansen nersornaaserneqartoq tusagassiuutinut nalunaarummi allaqqavoq. Virusi nunatsinnut angutillarmat pisortallu ingerlatsinerat tamarluinnarmi allanngortittariaqalermat aalajangiinissanut imaannaanngitsunut pisariaqartunulli atatillugu naalakkersuisunut pitsaanerpaamik siunnersuisinnaanissaq anguniarlugu ullut unnuarlu qasusuillutit sulisimavutit, nersornaasiisoq Kim Kielsen taama ilaatigut oqarpoq. Nunatsinni uuliasiorfiutileqatigiit annersaat NunaOil A/S NunaGreen A/S-inngorpoq. Tamanna pivoq Naalakkersuisut uuliamik gassimillu ujaasinerit unitsinneqarnissaannik siorna 2021-mi aalajangereersullu. NunaOilip NunaGreeninngorneratigut nukissiuutit ataavartut mingutsitsinnginnissarlu ingerlatseqatigiiffiup maanna suliassaralissavai. Taama Naalakkersuisut siulittaasuat nalunaarpoq. Mingutsitsinngitsumik nukissiuutinut Power-to-X-imut kiisalu Issittumi ingerlassanut annertuunut annertuumik misilittagaqarlutillu ilisimasaqarluartut pingasut Naalakkersuisut siulersuisuni ilaasortanngortippaat. Ingerlatseqatigiiffiup siulersuisuini nutaani piginnaasat eqqortumik katitigaanissaat Naalakkersuisunut pingaaruteqarsimavoq. Siulersuisut siulittaasuata qanimut oqaloqatigineratigut siunertarlu nutaaq eqqarsaatigalugu toqqaaneq pivoq. Múte Bourup Egede tusagassiorfinnut nalunaarummi taama ilaatigut issuarneqarpoq. Tallimanngornikkut toqqaannartumik aallakaatittagaq kinamita? Kimmernaq Kielsen aallakaatitsivimmi aqutsisoralugu aallakaatinneqartartoq unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Paasisagullu naapertorlugit unnugu aallakaatitsinissaq ukioq manna kingulliuallassalluni. Aallakaatittagaq kinamita isiginnaartartunik nuannarineqarisoq, sooq tamaanga killittariaqarnersoq Kimmernaq ornillugu paasiniaaffigilaassavara. Aluu Kimmernaq. Haluu Siiva. Kimmernaq, aallakaatittagaq kinamita isiginnaartartunik nuannarineqaqisoq unnummut naggataalerpoq. Imaluunniit naggataavilernerluni. Tassami ukiumut naggataarpoq, suli eqqartuinngilagut, kisianni tassa uanga una suliffeqarfik KNR-imi ukiut affaq aallakaatitassiortutut naammassissagami aamma namminersortuugama isiginnaartitsisartuullungalu allanillu suliassaqarlunga, taamaammat uunga killeqarallarpoq. Aallakaatitsisarnissinni isiginnaartartut peqatigalugit SMS-ikkut eqquiniaatitsillutit imaluunniit aningaasanik katersisarpusi. Ja. Taanna qanoq sumut killippa, qanoq iva? Tassa taakkua ila 2 kroner eqqarsaatigivagut taakku ajunngitsuliornermut Børne- og Ungealliancemut ingerlateqqitassat. Tassa taakkua sapaatip ataasinngormat tallimanngormat killiffipput aningaasat paasivakka, aningaasarpassuupput oqarluaannarsinnaavunga, kisianni immaqa qilanaartuutitut oqarsinnaavunga, aallakaatitassiaq naammassippat taakkua aningaasat tamakkerlugit Børne- og Ungealliancemut tunniunneqassapput, taava tassa taakkuupput kinamita isiginnaartuisa katersaat immaqaluunniit tunniussaat, taakkualu qilanaarisorujorujussuuakka ingerlateqqinnissaanut. Taava tassa imaappoq unnugu kinamita naappat takoqqissanngilarput. Niels Paaviaq periniarsiginaluara massakkumut, aap, taamaakkallarpoq. Aamma tassami suliaq nuanneqaaq, ulapaarfioqaaq, aamma tassami malugisinnaavara nuannarineqartorujussuusoq aamma inuit neriuuteqartut ingerlaqqinnissaannut, taamaammat taanna eqqartoqqinnissaanut tassa ammaffigara, KNR aamma apeqqutaavoq. Kimmernaq, qujanaq paasissutissiinut, aallakaatitsilluarisilu. Qujanaq. Uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq naammassinialerparput. Ataasinngorpalli decembarip ulluisa 19-ianni kingumut TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Tassuugu Saaqqap silamut ilimasaarut saqqummiutissavaa. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginnissassinnillu kissaappasi.